Esperaba un recibimiento más cálido por tu parte, Sammy. Ya tenemos suficiente calor con este sol. ¿Dónde están mis buenos amigos del lejano y refrescante Geldo? Dicen haber visto tu caballo por los atalajes del Salón Balú. Y parece que prefieren refrescarse en casa que en tu compañía, Joe. ¿Qué haces aquí? ¡Sammy la loca! ¡Mi caballo está ahí, como puedes ver! No me vas a engañar con tus trucos. ¿Trucos? No tienes lo que hay que tener para ser una mujer sheriff. Esas cosas cambiaron en Helda desde hace tiempo. Como la recompensa que ha puesto el alcalde por tu cabeza. ¿Lo sabías? ¿Has oído, chaparrón? ¡Han puesto una recompensa por mi cabeza! ¿Y a qué se debe tal honor? Lo sabes perfectamente. Joe el derrochador. Como bien dices, hace mucho calor. Y mi gente está sedienta. ¿Tu gente? Quizás tengas clientes o algún bandido de tu calaña que sirva a tus intereses. Pero tú no tienes gente. Nadie querría estar cerca de un buitre especulador como tú. Márchate. Cuidado, derrochador. Estás yendo demasiado lejos. En tiempos de sequía, ese agua es más preciada que el oro. Oro, agua... Todo tiene un precio. Y yo estoy dispuesto a pagarlo. ¡Pero Sammy la loca se interpone en mis intereses! Te voy a dar una oportunidad, Sammy. Apártate de mi camino y tal vez os deje un poco de agua para ti y mis buenos amigos de Helda. No hay trato. ¿Sabes? Geldo tiene el mejor río de la comarca y eso lo que significa es que tenéis mucha más agua de la que necesitáis. Yo solo planeo tomar mi parte. Además, como se suele decir, el agua es de todos, ¿no? No de irresponsables que la roban, especulan con ella y la derrochan. Vamos, Sammy. Te daré una parte de los beneficios. Como en los viejos tiempos. ¿Qué me dices? He dicho que no hay trato. ¿Tú te vas a enfrentar a mí? ¿A mí? Voy a tomar ese agua con o sin tu permiso. Sí.